Iyi ni radio BBC gahuza miryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41 no ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Jacques Niyitegeka. Ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Minisiteri y'ubuzima yobowe na Hamas muri Gaza iravuga ko umubare w'abanyepalestina bamaze kwicwa kuva Israel yatangiza ibikorwa bya gisirikare muri intara umaze kurenga 40,000. Ukraine yatangaje ko hashyizweho ibiro by'ubuyobozi mu karere ka Kursk mu Burusiya, aho ikomeje kwigira imbere mu gitero cyayo cya gisirikare yahagabye. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Antony Blinken yongeye guhamagarira igisirikare cya Sudani kwitabira ibiganiro by'amahoro birimo kubera mu Suwisi. Tubafitiye n'ikinamico urunana muri uyu mwezi. Ikaze muri aya makuru yo kuri wa kane, turi ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa munane. Ano makuru reka tuyahere mu burasirazuba bwo hagati, aho Minisiteri y'ubuzima iyobowe na Hamas muri Gaza ivuga ko umubare w'abanyepalestina bamaze kwicwa kuva Israel yatangiza ibikorwa bya gisirikare muri intara umaze kurenga 40,000. Ivuga ko abantu barenga 92,000 bakomeretse kuva aya makimbirane yatangira mu kwezi kwa 10 k'umwaka ushize. Iyo minisiteri ntitanga umubare w'abarwanyi bamaze kwicwa. N'inkuru ya Sebastian Asha mugezwaho na Jean-Claude Mwambutsa. Ku banyapalestine akana kandi gahigo kabi kuvaho Israel itangirije intambara kuri Hamas muri Gaza isubiza igitero cyagabwe muri Israel kikamena amaraso mu kwezi kwa 10 umwaka ushize. Abanyapalestine babarirwa muri birongo bakomeje kwicwa buri munsi, mu gihe ingabo za Israel zikomeje kwibasira uduce zivuga ko Hamas ndetse n'abandi barwanyi biyegeranirijemo cyangwa se aho bahungiye. Israel ivuga ko ifata ibyemezo byinshi mu rwego rwo kugabanya ingaruka z'ibitero ku basivile, ikavuga ko impfu z'abasivile zibaho zashyirwa ku mutwe wa Hamas. Israel kandi ishidikanya ku mibare itangwa na Minisiteri y'ubuzima muri Gaza, nubwo imibare nk'iyi yagiye ifatwa nk'iyagirirwa icyizere ku rugero runaka mu bushyamirane bwo mu bihe byashize. Hagati aho amahanga akomeje gushyira igitutu ku mpande zombi kugira ngo zibe zakwemera ko habaho agahenge. Umukunzi w'umugore ufungiwe mu Burusiya ufite ubwenegihugu bwa Amerika n'Uburusiya yabwiye BBC ko yagombye kuba yari ku rutonde rw'imfungu Burusiya n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi biherutse guhererekanya zigataha mu bihugu byazo. Ksenia Karelina yakatiwe igifungo cy'imyaka 12 kubera ubuhemu azira guha imfashanyo y'amadolari 50 umuryango utegamiye kuri leta ushyigikiye Ukraine. Umukunzi we Chris Van der Den yavuze ko arakariye Minisiteri y'ububanyi n'amahanga ya Amerika kubera ko itamushyize ku rutonde nk'izindi mfungwa ngo nawe arekurwe. Uwunganira mu mategeko Madame Karelina yavuze ko atashyizwe ku rutonde kubera ko icyo gihe yari atarakatirwa. Ibiro by'umukuru w'igihugu cya Amerika byamaganye kuba yarahamijwe ibyaha. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Antony Blinken yongeye guhamagarira igisirikare cya Sudani kwitabira ibiganiro by'amahoro biri mu kubera mu gihugu cy'Ubusuwisi. Imirwano ikomeje kuvugwa hagati y'igisirikare cya leta n'inyeshyamba bahanganye zo mu mutwe wa Rapid Support Forces. Ni inkuru ya Krekidani Libertar mugezwaho na Yvette Kabatesi. Antony Blinken yahamagariye umukuru w'igisirikare cya Sudani n'umuyobozi w'agatsiko kahiritse ubutegetsi General Abdel Fattah al-Burhan ashimangira akamaro ko gushyiraho iherezo ku ntambara y'inkundura. Abantu ibihumbi barishwe, abandi za miliyoni bisanga ntaho bafiteho kuba muri iyo ntambara imaze umwaka hafi n'igice. Kugeza ubu imbaraga za gisirikare zigamije guhagarika imirwano zarananiwe. Igisirikare ntikitabiriye ibiganiro biherutse, ariko abahagarariye umutwe wa RSF bihanganye
bavuganye bari i Geneve. Ntiharamenyekana neza niba bwana Blinken yarashoboye kwemeza uwo mujenerali w'umunyembaraga kwitabira ibiganiro. Igisirikare kivuga ko RSF yagombye kuva mu bice by'umujyi kugira ngo ibiganiro bibeho. Igisirikare kandi cyanze ko Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu zijyayo nk'indorerezi. Kigeze gushinja abayobozi baho gufasha umutwe wa RSF, ariko iyo leta y'Abarabu ikabihakana. Mukomeje kumva BBC Gahuza Miryango, madukurikira kandi kuri Kisoro FM mu majyepfo ya Uganda. Abari kuri internet madukurikira kuri Facebook Live. Tugeze ku isaha ya saa 12:34 ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Dukomereze muri Ukraine, aho icyo gihugu cyatangaje ko cyashyizeho ibiro by'ubuyobozi mu karere ka Kursk mu Burusiya, aho gikomeje kwigira imbere mu gitero cyacyo cya gisirikare cyahagabye. Umuyobozi mukuru wa gisirikare Oleksandr Syrskyi yavuze ko ibi biro bizagenzura ko amategeko n'ituze byubahirizwa kandi binafashe abaturage mu bibazo byabo bya buri munsi. Yabwiye Perezida Volodymyr Zelensky ko ingabo za Ukraine zongeye kwigira imbere bidakabije muri kino gitero zimazemo iminsi 10. Ministre w'ingabo w'Uburusiya Andrei Berusov avuga ko Moscow izohereza izindi ngabo muri ako karere. Mbere yaho guverinoma y'Uburusiya yari yazamuye urugero rw'ukuntu ibintu byifashe nabi mu karere ka Belgorod. Kuwa gatatu umukuru w'aka karere yavuze ko hakenewe izindi mfashanyo za leta zivuye i Moscow. Umunyamakuru wo muri Kenya Rukia Bule yatsindiye igihembo cyo muri uyu mwaka cya BBC kitiriwe Comrade Umor, igihembo kigamije guteza imbere no kwishimira itangazamakuru ntangarugero ku mugabane wa Afurika. Ni inkuru ya Will Ross umugezwaho na Siriake Muhawe nayo. Rukia Bule abaye ugira 9 atahukanye ku gashimwe ka BBC kitiriwe Comrade Umor. Asanzwe hari umumenyesha makuru mu kigo ca Nation Group muri Kenya. Amutoranije batangajwe n'ubukerebutsi afise mu gukora inkuru zitoroshe hamwe n'ingene yahijambo inkewa. Gutsindira ako gashimwe avuga ko abikesha ugukora atiziganya kandi ko yari indoto yiwe. Ako gashimwe katanguye gutangwa mu kwibuka Comrade Umor yahoze ashikiriza amakuru kuri BBC yapfuye giturumbuka afite imyaka 41 mu 2014. Abakaronse bamara amezi 3 mu biro vya BBC i Londres. Abandi bari bamaze kuronka ako gashimwe bava mu bihugu vya Kenya, Nigeria, Uganda, Zambia no mu gihugu Komla yaturukamwo ca Ghana. Tugiye ku mugabane wa Aziya. Igisirikare cya Pakistan cyataye muri yombi abasirikare 3 mu rwego rwo hejuru bari mu kiruhuko cy'izabukuru nyuma yaho wahoze hari umukuru w'urwego rushinzwe iperereza Faiz Ahmed afungiwe. Mu itangazo igisirikare cyavuze ko abo basirikare bafunzwe n'igisirikare kubera ibikorwa binyuranije n'amategeko agenga imyitwarire y'ingabo. Kuwa mbere mu gikorwa kitari kigire kibaho, General Ahmed wahoze hayobora urwego rukomeye rushinzwe iperereza kwa Pakistan ISI yatawe muri yombi kandi azahikirizwa urukiko rwa gisirikare kubera gukekwaho ibyaha byo gukoresha nabi ububasha yarafite. Umuntu ukora ubucuruzi bwo kugurisha amazu yashinje uyu wahoze hari umukuru w'urwego rw'ubutasi ku butegetsi wahoze hari minisitiri w'intebe Imran Khan gutegeka kugaba ibitero ku biro bye maze ibintu byinshi by'agaciro bigafatwa. BBC Gahuza Miryango yabateguriye uburyo bwo gupakurura ibiganiro vyayo mukabibika muri telefone ngendanwa zanyu canke computer mukaza kuvyumviriza igihe cyose mubishakiye. Ibiganiro bya BBC Gahuza Miryango mukunda nk'amakuru, imvo n'imvano, urunana, ikiganiro cy'abagore cyangwa abaza muganga ubu biraboneka kuri podcast. Ja ku rubuga rwa BBC Gahuza Miryango ariko bbcgahuza.com urondore ahari podcast. Amakuru yose y'uburyo podcast ikora n'ukuntu wayishyira muri telefone yawe byose urabisangayo. Pakurura ikiganiro ukunda canke amakuru wumvirize uko ushaka aho uri hose ntusubire gucikwa na kimwe. Taramana ibiganiro vya BBC Gahuza Miryango kuri podcast.
mwari muzi ko intambara ya mbere y'isi yose yashitse no mu Burundi. Kimwe mu byemeza ni imva z'abasirikare b'Abadagi ziri muri komine Rugombo mu ntara ya Cibitoke. Abahinga mu bya kahise basigura ko Abadagi baguye mu Burundi bariko batana mu mitwe n'abasirikare b'Ubirigi bazanana muri Republika ya Demokarasi ya Kongo hari mu 1914. N'inkuru ya Gildas Yihundi Mpundu. N'inkuru tubasuye. Akabura abasirikare b'Abadagi 38 bacingiwemwo gakikujwe n'uruhome rw'amabuye gafise metero 28 z'uburebure na 18 z'ubwaguke. Impande yako hari ikibuga cama gikuburwa buri munsi. Kumva yose hatewe kishurwe. Emmanuel Ntacuti niwe ajeje ko hararira no kuhagirira isuku. Ahandi kumva z'Abadage barabasoda maze imyaka 32 ntakorera isuku niyo maze ndahakorera. Ku mwaka mu kwezi kwa 11 Abadage bahora baza ngaha bashika amajana 3 baje kureba izimva bakatumira n'abategetse b'Abarundi bakaza. Kuva corona itera kuko leta yarababujije ko batohakoranira ari benshi barabihagarika gushika n'ubu haza umwe babiri cyangwa mu ambassade azanye n'abashitsi za kubereka izimbaho ziri. Nashatse kumenya ingene vyagenze kugira Abadagi ibicirwe mu Burundi maze negera Aloyizi Batungwa nayo umucukuzi mu vyakahise. Murazi ko abasoda Abadagi baje mu Burundi kuva mu 1896 hanyuma mu 1914 Abadagi batanguza intambara y'isi yose. Rero bajya n'abasoda b'Abadagi bariko bagwana n'Ababirigi bagera n'abaguye ku rugamba bariko bagwanywa nako n'Ababirigi bafatanije n'Abakongomani hamwe n'Abarundi bake bake. Nkuko muhinga bandanya bisigura abaguye muri izo ntambara s'Abadagi gusa. Hari zijya mva z'Abadagi ariko burya barapfanye n'Abarundi batari bake kuko nabo bari bafise Abarundi bafashe ku nguvu batwaza ibigwanisho abono kwita abatwazi kuko ntibagwana. Intambara y'isi yose ya mbere yarashikiriye Burundi cyane kuko yari yatangujwe n'Abadagi. Hanyuma rero Abadagi aho bari hose bategeza kugwanywa n'ibindi bihugu. Mu Burundi ku ntambara y'isi yose nobwira ko ibiharo dufise no munsi hariho Abarundi bashika 10,000 Abarundi 10,000 hamwe n'Abakongomani n'Abanyarwanda baba bashika 15,000 nabo nyene baguye mu ntambara y'isi yose ya mbere. Ibijanye n'izo mva ntivyigishwa mu makaminuza ariko wegereye bamwe mu banyeshuri biga ivyakahise muri kaminuza y'u Burundi urumva ko bafise ico babiziko. Petero Ndizeye yiga mu mwaka wa nyuma muri ico gisata. Asigura ko Ubudagi bumaze gutanguza intambara ya mbere y'isi yose bukayitsindwa bwaciye bufatirwa ibihano. Bumaze gutsindwa rero barabwatse amakoloni bwariko burakoloniza baca bayaha Belgique abariyo iza kuyatwara. Nico gihe rero bamaze gushika ntibashitse babirukana nyene ngo bace bagenda. Harabaye resistance baragwana. Novuga rero ko abo basirikare baba bapfuye mu ubwo buryo bariko baragwana banka kuvaho. Abo basirikare b'Abadagi bacitaba Imana bari bashinguwe mu gisagara ca Bujumbura kubera ariho ngo bari bafise ibirindiro. Umukuru w'igihugu Yohani Batista Bagaza amaze gushaka ubutegetsi ikibanza bari bashingiwemwo yasanze leta gikeneye kugira cubakwemwe amahoteli. Iyaciye ategeka ko imva zimurirwa handi baziyimuye mu 1984. Twerekeze muri Afrika y'Epfo ku bushinjacyaha muri icyo gihugu bwahagaritse gukurikirana itsinda ry'Abanyalibiya 95 bafatiwe mu kigo gikekwaho gutanga imyitozo ya gisirikare mu ntara ya Mpumalanga. Umuvugizi wa polisi yemeje ko kino cyemezo nyuma yaho iri tsinda ryitabye urukiko umwanya muto kuri wa kane. Aba bagabo bakurikiranyweho kurenga ku mategeko hagenga binjira mu gihugu. Binjiye muri Afrika y'Epfo kuri visa yo guhugura abarinzi mu by'umutekano ariko baza kuvumburwa bari ahantu hameze nk'ahatangirwa imyitozo ya gisirikare. Biteganijwe ko bazasubizwa i Benghazi muri Libya. Mu Butaliyani ikirunga cya Etna muri Sicile cyongeye kuruka maze bigira ingaruka ku ngendo kuri kino kirwa kuno munsi y'ikiruhuko rusange muri iki gihugu. Iki kirunga cyatangiye gucira amatemba kirunga ivu n'umwotsi mu rukera rw'uyu munsi maze bituma ingendo nyinshi z'indege ziburizwamo ku kibuga cy'indege cya Catania. Etna ni kimwe mu birunga bikunze kuruka ku isi. Ni ku nshuro ya kane kirutse mu byumweru bishize maze bikagira ingaruka ku ngendo z'indege ziva kuri icyo kibuga. BBC gahuza miryango saa 10:00 ya buri minota 17 ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. N'umwanya w'ikinamico urunana.
duheruka Patrick yirukanye Nadina mu gicuku. Nadina se yerekeje he? Kwa Pascal bo barahangayitse. Byabagendekeye bite? N'urunana. Nyabuna mukobwa jana nyarutse tugende dore amasaha yagiye. Reka mbanza nshyire igikoma cy'umwana mu kajerekani muzarabone cyaza gusigara muha. Guteka igikoma bidukerereze koko? Yuza muzara ntiyari gusigara agiteka. Ese wagize ngo biroroshye Pascal? Ejo ku gipimo bari bankubise habura gato. Ngaho da bari bagukubise se kandi baguhora iki? Urumva nyine basanze abana bombi bari mu muhondo kandi n'ubushize bari mu muhondo. Ubwo rero barantukagura ngo ndindangare ngo sinzi kwita ku bana ngo niyo mpamvu badakura neza. Ariko abantu bubuye ubu se barumva ariko twishimiye ko abana bacu batiyongera mu biro. Ngo ikibazo ni ngewe utabitaho ngo mbakurikirane ngo menye ko bariye indyo yuzuye kandi iteguranwe n'isuku. Ubwo n'ubwirasi bw'abaganga yewe n'abajyanama b'ubuzima. Ubu se n'ubwa mbere tubyaye cyangwa muzara nakazehe nibo babaturereye. Kuri ubu rero ntibyoroshye kuko ngo bagiye gufata ingamba zikomeye bite ku bana bacu mu buryo bw'umwihariko. Ngo mujyanama ntashaka kuzatanga raporo ko mu mudugudu we harimo abana bagwingiye. Ntiwumva arata. Ubwo bivuze rero ko bagiye kongera ingano ya shisha kibondo baduhaga ku buryo abana bazajya bayinywamo igikoma bakaniryamo umutsima. Bayongera. Wavuze ko bagiye kutugenzura bakajya badusura kenshi bakareba niba inkunga zose duhabwa tuzikoresha uko bikwiriye. Oya se kandi nimunyumvira babavuna muhitora none se ubwo bazaba batugenzuramo iki kw'inkunga baba bayiduhaye kuza kurebuzwa ko tuyikoresha nabyo birabareba. Nta kundi nyine ngo niwo mwanzuro bafashe. Nge babimbwiye numva nshatse no kubatuka ariko nibuka ko mbatutse naba nihemukiye bahita bankura ku rutonde rw'abahabwa inkunga. Ndongera ndiyumanganya da. Wikozeho none se ubu bazajya baza basuzuma iki koko? Wahora n'iki ko nikozeho umujyanama yambaza icyo dukoresha iriya nkunga y'amafaranga nkamubwira ko tuyikoresha twita ku mirire myiza y'abana nkongeraho ko mu mafaranga baduha twaguzemo n'inkoko. Si byo se nyine ntuzi ko bigisha ko tugomba kuguramo inkoko ikagitera amajya kunganira mu mirire y'abana ahubwo wagize neza ashaka kubabeshya. None urumva nibaza kudusura inkoko bakayimbaza ntazakanja amanwa. Ariko zi ko ari byo koko. Ahubwo nge igitekerezo mfite nuko twareba uwo dutira inkoko baza tukayimurika bagenda tukayitarura. Cyakoze nicyo ngukundira mukobwa jana. Icyo cyaba ari igitekerezo cyiza ariko se wayitira nde? Ariko abagabo bati inshingano ko wahora n'iki muje kandi ugahindutse inyamaswa kuva aho mubwiye ko yaguteye inda. Wabimenye ko yahindutse nk'inyamaswa ubwe yambwiye ngo ni impambire ngende kuko umutima we wabaye nk'uw'impyisi. Ntiyakweshye rwose ari nk'uw'impyisi pe. Umuntu yirukana umugore ufite umwana ndetse unamutwika indi mu gicuku nka kiriya. Kunyirukana se byari bihagije koko? Yabanje afata mu ijosi araniga ngira ngo agiye kumpotora yandekuwe ntabasha no kumira uducana. Yewe cyaye kikwishe cyo kicwa n'agahinda. Haye kurundi buri wamuriga. Umva nawe de wamurega iki se? Uyanze kuncumbikira. Hoya. Wamurega ko yagutenda akanga kugufasha. Icyo se si icyaha kikurikiranwa n'abayobozi. Menyereye umuruho nzabanga nifasha. Ubwo n'urugo ryidi. Urabaga ukifasha se ko iki witeye inda. Umva. We shaka kunosubira kwa Patrick. Urumva? Ugenda umuryoshya aryoshye. Umubwira utuntu twiza, umwibutse ko mwari mubanye. Urumva? Umubwira ukuntu mukunda ndetse umutere n'imitoma n'ibishoboka. Hanyuma mujye hanyuma nyine nawe ashobora gutekereza ibihe byiza mwagiranaga agacuruka akakugarura mu rugo. Cyangwa se yakumva atagushaka mu rugo rwe akakwemera ubufasha bwo kwita ku inda y'utwite. Patrick yabeshe ntakiri umuntu mujye. Uzi ko mubwira ntigirira umwana ngo twitiye akambwira ngo ntawe yantumye. Ntabwo muzi. Abyanze bamurega mu buyobozi. Urumva? Wagenda ukabwira abayobozi ko umuntu yaguteye inda akabagutereranya. Iminsi byo birahari. Twese naho utazi ko wabanaga na Patrick nk'umugore n'umugabo. Ko bitoroshye mujye. Ubu umugore ungana nkanjye najya kurega umwana nka Patrick ngo yanteye inda koko. Ariko noneho ubanza uranguye muko. Ubu si isabune nini Jofi. Ni nini da? Komera ariko. Komera Jofi amakurusi. Mva ni meza. Naho se tukivuga iby'isabune. Burinze kugura umuti wose iyo ugura igice n'icyari kukumaza iminsi. Mfite imyenda myinshi cyane narunze ndumva nshaka kuyikoramo umusiri. Uyu munsi nkareba ko nayimese yose nkayibika imeshe. Nta kundi negenda uyimese. Kubona nta kandi karimo se umuntu yabona ngo abe ariko ahugiramo. Kumesa sura ashaka kubisuzugura. Nyine nabyo biragoye ariko navugaga karimo nyine kaguhemba amafaranga.
mbese kajyanye n'ibyo umuntu yize mu mashuri yisumbuye. Ibyo byo ni inzozi narota. Uzi ko abantu bose nabwiye ni nararangije mwandangira karimo banera utwatsi. Sha turangije nyine no mu gihe kibi pe. Uzi ko utapfa kubona n'ukurangira ikiraka cy'ukwezi kumwe. Kandi shango mbere umuntu yarangizaga amashuri yisumbuye ahita ujya mu kazi. Sha sinzi waduteye umwaku pe. Wagira ngo ibizamini twabikoreye kwa nyirabazungu. Ni akazi kawe dore umuvuze saa sita zitaragera. Ucunze nabi ushobora kubwirirwa. Eka mbabarire rwose wenda mbwirirwa ariko ntatumetse bakwigira muri club y'umunyinya. Sha nawe ndashaka kujyayo. Inama y'uyu munsi ndumva nashaka kuyisiba. Ubwo se uraba wavuye kumesa? Siyo mpamvu usubona nzindutse. Ndashaka kujya kumesera ku mugezi hari amazi menshi nkagira vuba. Ku buryo amasaha ya club ageranje. Noneho nshaka nanjye naza tukajyana. Uzi ko nari mfite imyenda myinshi yo gufura ariko ngira ubute rwose bwo kuvoma kuri iri zuba. Reka ngwino twigire ku mugezi. Njyewe mfite imyenda myinshi sinshobora kuyivomera. Ndayimanukana nkayijyana mu kabanda hegereye amazi. Iyo nama niyo rata. Nawe ubundi kuvoma 3 cyangwa 4 umva umuntu agera mu rugo yarushye atakibashije no kumesa. Waba urwana n'ikize wamanukanye imyenda ku mugezi ukayimesa ukayanika ukazamukana iyumye. Nyine ikibazo no kwazi ibihungu bigatangira gusotora imyenda yacu y'imbere biduserereza. Bayisotore ubundi se icyo batazi niki. Abenshi niba baba barayiguriye bashiki babo cyangwa barayihayemo Imana bashari babo. Yewega nikoyi. Kono komeje kumva ndi hariya hirya mu rugo murimo muhiza ntamuvuga ngo abajyanama b'ubuzima ngo baraza kubasura barebe ko mufite akarima k'igikoni bimeze bite. Ha mubyeyi we byihorere rwose umva ubu twataye umutwe pe. Aba batindi ngo baradusura kandi ibintu byose badutegetse umva nta na kimwe twujuje n'impamo y'Imana. None se Pasika ndakumva wenda mu byo babategetse byose imbizi wenda wasanga harimo n'ibiguye ariko se mukwiriye kubura kuko mukabura n'umurima w'igikoni mukabura umurima w'imboga. Umva wa murengo w'abakiredi none se twawukura he? Yego mama rero ariko se mukogaje wowe n'umugabo we kuko ubu hari umuntu mutari mwahingira hano Nyarurembo wahehera ni gute mwananiye kwihingira akarima k'igikoni kuko ngo mwe mwakuraho imibereho yo gutegura amafunguro y'umuryango wanyu. Va mukecuru urangwe dadisi yewe none se ko duhinga mu kwa rubanda wagira ngo uwo murima w'imboga tuwuhinge mu yihe sambu yacu tutagira koko. Ndakumva ntese turahagira. Uvuga ko mukunda gusabiriza. Oya pe. Ubanza kwirwa musabiriza musaba abantu imboga ari byo bibanyura kurusha ukuntu mwahinga izanyu. Rangwe karana nubwo ducumbikiye ntuze kudutukira iwacu no kuducyurira. Urabizi ngiye mukobwa jana insinga zicomokose ntawe ntenya kubwiza ukuri. Ubu se nzadukira imirima yawe mpenge kugira ngo ntazajya gusabiriza imboga. Ariko uzuko kuko musetsa ko nabahaye inzu zanjye mukazibamo ari inzu zanjye mubamo ari naho kuba mwahinga imboga igihenze n'iki. Ngaho se wo kabyarawe rwose twereka aho duhaye maze nkwereka uko mbigenza. Umva mukobwa ja turahita tuhahingagura vuba vuba duhita duteramo imboga zikuze ubundi turebe ko twakwikiza mujyanama. Vuba kandi mva ngo murashaka ngo kwikiza umujyanama. Nase umujyanama w'ubuzima je kubasaba imboga. Waje mwigenzura ngo arebe ko twazinze mu rwego rwo kunoza amafunguro duha abana bacu. Ubwo rero tubonye ko twamwikiza irya none niyo zakuma ariko ntacyo ariko yatuviriye aho. Rero niho ubwenge bwanyu bubera imbusanye. Kotesi none se ko mwamumwikijije nk'uko mubivuga ikibazo cy'imirire mibi igaragara mu bana banyu muba mugikemuye gute? Shaje vino kugira vuba pe usko saa sita zitugereyeho we. Erega biriya bihungu byatwiciye gahunda. Usko twahagaze hafi amasaha 2 tutamesa. Yewe abahungu ndabonye nibambonye usko batajya bakora we. Ibaze ko cyayishimwe cyaye gitangiye kwigera isutiye yanjye sha ngo kirebe ko tunganya amabere. Ahubwo sinakubwiye ntabahungu nibadusanga ku mugezi ntitubakira. Shangiye numvaga ko umusarangije amashuri yisumbuye kubona isutiye atabigira igitangaza. Wese ko ari ikintu yabonye bwa mbere. Aha abahungu ntabwo baza akavuyo kabo. Ibaze none yo dukura bamakariso ngo tuyamesere hariya bahari. Shaye noneho byari kuba ibindi ubanza bari no kunama bakayatumesera. Bayatumeseye baba batugiriye neza. Ahubwo uvuga ko nazo bari kuzigera ngo barebe nimba tunganya amabuno. Ibaze rero nkambaye nikariso na ishimwe cyangwa Claude we. Winsasa nawe noneho uti tukambana ikariso na Claude.
ubwo mwamubaye umugabo n'umugore nta cyaba gisigaye rero mvaho Jovi nawe uzaho umugore we niba ubishaka. ngaho ese ni Claire na Javine? Ni twebwe muyobo. Amakuru se ko muri hangaye? Nje kuvoma amazi yo kuhira inka. Nabonaga ifite inyota ntarindira ko umugoroba ugera ngo mbone kuyuhira. Amakuru se mwebwe ko mukora amakosa? Wita se watwumvise papa sa? Mbumva mukora iki? Kandi uzakurikirana Jovi. Rata amakosa muvuga twakoze nayahe mudugu? None se ntabwo muzi ko kumesera mu bishanga no mu migezi bibujijwe? Kumesera ku mugezi se bitwaye iki? Mbe kumesera mu migezi no mu bishanga ni bibi cyane rwose. Kuko imyanda ituruka muri iyo myenda yanyu n'ibisabone mwakoresheje byose bihumanya amazi yo mu migezi n'ibishanga bikangiza ubuzima bwanyu, ubwabawe n'ubw'ibindi binyabuzima biba mu migezi no mu bishanga. Umva neza? Ngaho rero mudugu no kutubabarira rwose ntabwo twari tubizi. Ngaho ni mutaye ntimuzongeye pe. Murumva? Kandi mubwire na bagenzi banyu ko kumesera mu bishanga no mu migezi bitemewe. Kuko iyo ufashwe ubikora bihanirwa n'amategeko. Ntabwo twari tubizi no kuri pe. Je nari nzi ko ikibujijwe ari kogerezamo ibinyabiziga gusa. Nabyo birabujijwe cyane rwose. Ariko no kumeseramo n'amakosa ntimuzongere. Yewe ukomanga. Karame Patrick. Urinde? Ni ngenda Dina Sheri. Ariko se mana yake, nk'ubu Patrick nzagenze nte? Ariko wa mugore we, cyangwa sha ufite ikindi kikugenza ntazi? Ko nakwicaho nkakubwira ko nta gahunda nkigirana nawe. Ikintu kitumye ungarukira muri joro ni iki? Sinakubwiye ko urukundo ngufitiye rungurumana mu gituza rukambuza mu himosinduye ntura gato sinumvisha aho uvugira koko Patrick. Iye? Cyangwa sha uzanye ibirozi byo kundoga? Muzi ko Nadine ndoze? Nadine nazanye ibirozi ngo ndogasigarane imitungo yanjye. Nadine wa murozi we. Mvira inyuma y'inzu n'ibirozi byawe. Ibyo ntabwo nabikora Pati. Iminsi wamaze unkunda yaranyuze. Nari nafite shingendo rugero uranyakira, unyitaho, urankunda, unkundira umwana birandenga. Kuba hari icyo tutumvikanye kuri inshuro ntabwo byatuma nibagirwa neza yose wangeye ngo nshaka ibirozi byo kukuroga n'ukuri. Kandi atangiye kubyiyumvamo. Ndimo kumva nserera n'ukuri ndetse intege ziri kunshirana nzumva. Urandoze Nadine, urandoze rwose. Gusa no gucika intege byo birashoboka ko ngutwitiye umwana. Kandi umutima mwiza w'impuhwe nyinshi ugira ntiwatuma udaserera mu gihe umwana wawe ari kwicwa n'imbeho hanze. Naho amorozi yo rwose waba umbeshye pe uretse nanjye na data wacu na sogokuru n'umuryango wacu wose nta morozi abamo pe ntitumenye n'ibara ryayo rwose. Ngaho ngaho ugendera undeke niryamire ejo mfite akazi. Nuko intebe ko ukeneye kuryama Pati ariko n'umwana wawe mwite nuko akeneye kuryama. Pati ongera ugire umutima w'impuhwe n'imbabazi nkuko wahoze kera sha. Gira impuhwe z'ababyeyi dore ko nta n'igisigaye ngo uhamagarwe papa. Gira ibihe byiza cyane twagiranye nkikwitaho ukanyitaho nkaguhamagara Sheri ukanyikiriza shushu. Nadine, Karama. Ibirozi byawe bijyane. Uzi ko ntangiye kumva wagira ngo nigeze kugukunda? N'ubundi wibeshya warankunze bishyira kera pe. Warankunze rurakeba inyombye zirayombya abavuga bavuga ibyo bashaka dufatanya agatoki ku kandi tubahata amaso tubima amatwi. Pati nkingura nongera kukuvugisha nkurira mu maso byonyine birabimagije. Mu maso yanjye surashaka kuharebamo iki Nadine? Wowe kingura gusa nakikubwira nkureba. Ufite ijambo rikomeye cyane numva ntakubwira ndi inyuma y'urugi. Mugabo usumbye abandi mutima w'uburanga. Patrick aryumyeho. Agiye gukora iki se nyuma y'aka karimi gasize umunyu? Ntuzacikwe n'ikiganiro urunana cy'ubutaha. Ikinamico urunana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication mukayikurikira kuri radio BBC kuwa 2 no kuwa 4 saa 12:45 z'umugoroba. Ikinamico urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kuyigeraho andika ijambo Ikinamico urunana official maze utange n'ibitekerezo. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefone igendanwa 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri page yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo urunana. Tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikuyemo ibice by'urunana twumvise mu cyumweru. Icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa 9:30 za mu gitondo na saa 11 z'umugoroba kuri BBC. Dusubikiye ikiganiro urunana cy'uyu munsi naho butaha.
barakoze bagenzi bacu mu ikinamico urunana nibo rero bashoje amakuru yacu yo kuri uyu wa kane itariki ya 15 z'ukwezi kwa munani. Gusa nababwira ko Minisiteri y'Ubuzima iyobowe na Hamas muri Gaza ivuga ko umubare w'abanyepalestina bamaze kwicwa kuva Israel yatangiza ibikorwa bya gisirikare muri intara umaze kurenga ibihumbi 40. Ano makuru yarahagarariwe na Mark Niyonkuru. Amakuru yacu arakomeje ni ku rubuga rwacu rwa internet BBC gahuza.com. Mwakoze cyane guhitamo BBC gahuza imiryango. Thank you.